Suivez chaque mercredi et samedi le programme de Madimba à Kasaï sur votre radio. Madimba à Kasaï, un œil sur les actualités de la semaine. Mesdames, Messieurs, bienvenue dans cette rubrique NS l'actualité de la semaine. Voici les sommaires. Les opérateurs économiques du territoire de Luiza sensibilisés sur les paiements de l'IBT. L'association dénommée Luiza Dibadjoi prévoit le 8 février 2026 un échange de vœux. C'est tout pour les sommaires, mesdames et messieurs. Les détails, c'est soupé. Commençons avec cette triste information. Un couple perd la vie 22 janvier 2026. Nous sommes dans les territoires de Luiza, secteur de l'État, précisément dans les groupements des Akumampunda Samwanda, selon les sources sur place. Ce couple a été foudroyé sous la pluie qui s'est abattue le même jour. La femme a perdu la vie sur le champ et brûlé entièrement, tandis que l'homme a surmonté les douleurs du fait jusqu'au vendredi 23 janvier 2026, où il a cassé également sa pipe. Les deux ont été ainsi enterrés le même jour. Le bourgmestre de la commune rurale de Luiza, Guillaume Chidimilambu Mwila Mwakakunga, a procédé officiellement à l'installation de Madame Chiyo Imbouyi Béatrice et Monsieur Kapezi Mwangala Jean, respectivement chef de quartier et chef de quartier adjoint de Kanji. Cette cérémonie de grande envergure s'est déroulée sous une ambiance gaie en présence de la population du dit quartier. Le bourgmestre de la commune de Luiza a invité toute la population de ces quartiers à cultiver la paix et à lutter contre le tribalisme. En accompagnant le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et également assainir les quartiers. La Direction générale des impôts, DGI en sigle, ressort du territoire de Luiza, a organisé une caravane motorisée afin de sensibiliser les opérateurs économiques du territoire de Luiza sur le paiement de l'impôt sur les bénéfices et profits IBP en sigle. Paul Claudel Kamukenji, le jeune journaliste ressortissant du territoire de Luiza vivant à Lubumbashi, dans les Hauts-Katanga, salue les efforts fournis par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour la construction de l'université de Kananga. Uniquement en sigle. Il a fait savoir ce samedi 31 janvier 2026 sur Madimba Kasaï. On l'écoute. Oui, Paul Color Kapemba, en tant que journaliste ressortissant du territoire de Luiza et chercheur en communication, éducation et développement, l'inauguration de l'université de Kananga dépasse le simple fait événementiel. Il interroge aujourd'hui une réalité que nous observons depuis longtemps sur le terrain. L'écart persistant entre l'ambition éducative affichée et les conditions réelles d'apprentissage au Kasaï central. Du point de vue journalistique, une inauguration n'est pas une fin, mais un point de départ déjà. Car comme le dit une pensée bien connue, le mur ne font pas l'école, ce sont les contenus et les hommes qui la font. La véritable mesure de cette université se lira donc dans la qualité de l'enseignement, la fonctionnalité des infrastructures et l'accessibilité pour les jeunes du Kasaï central, de l'espace Grand Kasaï et pourquoi pas de l'Afrique. En communication du développement, on rappelle souvent que former un esprit, c'est bâtir une nation. Il revient donc aux médias de la province du Kasaï central de suivre, d'interroger et d'évaluer dans le temps l'impact réel de cette université sur le capital humain local, au-delà des discours et des images inaugurales. Voilà tout quoi. L'association dénommée Luiza Dibadjoi prévoit le 8 février 2026 une activité de grande envergure dans les territoires de Luiza, sur la commune du même nom et dans d'autres provinces de la République démocratique du Congo. On écoute la confirmation de l'un des organisateurs sur place à Luiza. Merci beaucoup, c'est avec confirmation que je viens devant cette caméra préciser que ce 8 février à Luiza, l'organisation, soit l'association LDD Luiza, va réunir tous les enfants, filles comme garçons de cette communauté de Luiza, à son échange de vœux qui aura lieu dans la salle rouge chez Madame Tété, Sofcom, là où nous allons se réunir ce 8 février dans le cadre de notre association LDD Luiza. Dans toutes nos 26 provinces, Que la base aussi a cet amour-là et reconnaît que Luiza Dibadjoi a tiré ses racines ici. Voilà. Comme cette fête n'a pas eu lieu le 1er janvier, c'est pourquoi nous nous sommes organisés pour passer ce V ce 8 février 2020. Mesdames, Messieurs, c'est la fin de cette rubrique sur l'actualité de la semaine sur Madimba Kasaï. Merci à vous de l'avoir suivi. On se retrouve samedi prochain avec le même plaisir de vous servir. Au revoir. Banangi ni bateleji ba Madimba Kasai moyi wenu moyi kabidi difika dilenga ku ngumu ya lumingu ku Madimba Kasai dia mbedi yangata tshikoso tshiayi basumbishi ba bintu munda mua territoire wa Luiza bowa banungu bavua baye kuyishibua bua difuta dia tshitadi tshia mbulamatadi. Tshikongo tshidi bikala bibikila ne Luiza Dibadioyi ntshiotshi tshimona mua kulongolola bualu bunenanenayi munda mua matuku muanda mukulu a ngondo muibidi udi kumpala eu. Etshi ki tshikoso tshia ngumu yenu, sombayi bimpe bua kuangata bule ne butshiama. Muoyi wenu kabidi. Tubanganayi bua kunuleja bua ne tudi bikale ne lumu lua dibungama. Bena dibaka badi bikale basangidibua munda mua territoire wa Luiza ku luseke lua secteur wa Lueta momua mu groupement wa Akuma Mpunda ku luseke lua Samuanda. Bowa aba nunku baye kukumibua kudi dikubakuba matuku mashala aa matuku a ngondu 22. Mbienzeke mushindu kayi se mvula udi mulokolodibua dine dituku edi mumona mua kukuma dikubakuba? Dikubakuba dimane kukuata bobo bena dibaka aba, mamu muye nanku kuosheka mubidi mujima. Mufua musangu umua, tatu uvua mukumibua ye biende dikubakuba, nyeye uvua mutapika mputa minene ya dikema. Muye ku supporter nanku anyi mona mua kusomba ne mputa eyi too ne dituku didi dilonda. Muye kushiyangana biende ne bionso bia panu. Bobo bonso babidi aba nunku bavua ya kujikibua dituku dimua dimua ku kanku luseka lua Samuanda. Tutungunuka nayi bua kunuleja bua ne mburgumestre anyi mulombodi wa commune wa Luiza muena Mabukio Mshidi Milambu nyeye eu uvua muye nanku ku luseka lua quartier Kanji mumona mua kuteka Inabanza Tshiyoyi Mbuyi Beatrice ne muena muabu Kapengi Mwangala Jean bobu aba nunku mbikale ne tshia kulombola quartier kadi bikala babikila ne quartier Kanji muanda eu nunku mumona mua kuenzeka Tshimona mesu ne bamuena ntanda bavua bikala nanku ku luseke elu, ne bamue bamfumu balombodi ba tulutie bashilashilangana bavua bamona mua kuya nanku loluine luseke alu bua kumona mua kuya kutua mpanda ku muanda uvua muenzeka diodina dituku adi. Muena wabu Guillaume Shidimila, mulombodi wa komine wa Luiza, waleji bamuena ntanda ba ku luseke alu bua ne, mbimpa bepuka ntupakanyi, kadi bamona mua kuenza muabu monso bua kusomba mu ditalala. Kumona mua kulongolola koku ina quartier aka bua kumona mua kutua mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyama ku mikolo bua mianda yonso idi mikala yenzeka mu ditunga dia Congo wa mungalata. Wabaleji kabidi bua ne bepuka muanda wa ne eu ki ngua kuluiza eu ngua kuluiza muanda eu nunku udi muikala wenza bua musoku kayi kumpala nansha kakesa mu mfualansa ubikila ne tribalisme. Tutungunuka nayi anu muetu munu mu territoire wa Luiza bua kunuleja bua ne tshibambalu tshidi bikala babikila ne DGI tshidi tshikala tshitangila malu a mpetu ntshiotshi etshi nunku tshivua tshiye kulongolola muanda munenanenayi wa ngendu mukatshi mua dituku dijima bua kumona mua kusonsolola bangenda mushinga bua bamone mua kufuta bitadi bia mbulamatadi pa bitangila mianda mishilashilangane. Tshiotshi tshitadi edi badi bikala batshibikila mu mfualansa bua ne IBP anyi lupetu ludi ngenda mushinga yonso mua kufila ku luseka lua DGI. Mbamone nanku mua kuenza ngendu mishilashilangane bua kumona mua kusonsola bamuena ntanda aba bua bamone mua kufila tshitadi, bualu bua difidibua dia tshitadi didi dikala dienza bua ditunga dikala diye kumpala. Paul Claudel Kamukenji, eu udi muikala kamona kamba wa territoire wa Luiza kadi musombele koku ku luseke lua Lubumbashi mu province wa Haut-Katanga, udi muikala wela mfumu wa ditunga Tshilombo ku mesu muena muabu wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo bua dimona dia kuibakisha kalasa aka kanena ka bifilu bia masanga babikila ne INECAN ngu luseka lua Kananga Malandi wa Nshinga. Yeye nunku udi muikala muleja bua ne Mfumu wa ditunga wakuela tshilongo bualu bua universite eu neambuluisha bana ba muena Kasai bua kumona mua kulonga mu mushindu udi muikala ukengedibua. Paul Kolodeka mukenji muye kuakula nanku ku madimba a Kasai muanda eu dituku dia disambombo ditu dia edi. Tuijikije bua kunuleja bua ne tshikongo tshidi bikala babikila ne Luiza Dibadioyi ntshiotshi tshimona mua kulongolola tshibilu tshinenanenayi matuku a ngondu muanda mukulu a ngondu muibidi udi muikala panshi ngu luseke lua territoire wa Luiza nansha mu province mikuabu ya ditunga dia Kongo wa mungalata. Muena muabu Jancy udi muikala nanku wa ku badi balongolola tshibilu etshi waleji bua ne muanda eu udi muikala utangila muana muena Luiza yonso. Jancy udi ku Madimba Kasai. Paul Color, le 8 février mu Luiza. Ndituku didi bana bonso ba 7 secteurs ba Mwena Luiza badisanga bua echange de vœux. Echange de vœux mu cadre ka LDD ne tudi reunir bua ne tuakula tuelangana muoyo tujingilangana tshidimu tshilenga tshia 2026 tshitu tubanga etshi. Manifestation avua ne tshia kuenzeka mu le 1er janvier, mais tuakaya kumona ne le 1er janvier kakuvu moyen de vous permettre bua ne tutu reunir to. Bualu kaya tudi badi organiser bua ne ce 8 février anyi matuku adi panshi atu tuakula mani tudi reunir mu salle rouge ne bana betu bonso. Bamwena ntanda eki vungumu ya lumingu ku Madimba Kasai nenu basanganayi ela twasikidila kudi Paul Aurore Kapemba mwana wa munzubu ndinu diayi tupetanganayi matuku adi kumpala bua kunusadila kabidi shalayi binenge.